Ntawm kuv txhais tes no nws yog tsob mos hav na yom, peb Hmoob peb hu mos hav no, tsis paub tias ntawm nej teb chaws nej hu li cas na kwv tij phooj ywg na. Tus tshuaj no ces peb hu ua tus mos hav no xwb os, nws yooj yooj yim ciaj li, nej tsuas txiav kiag los txhos rau qab vaj sib taug xwb ces nws txawj loj txawj vam tuaj txawj nthau cag cag txawj nchau me nyuam tuaj coob tshaj plaws no na. Tus tshuaj no peb hu mos hav no na. Thaum lub paj dawb dawb no mas nws txiv, txiv mas cov txiv thaum siav mas yuav ua ib tsev ib tsev dub dub no, lub kheej kheej no noog noj noj na. Tus mos hav no tsis yog tias cog nej cog thaiv qab vaj tsib taug xwb, mas yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws no. Nws los kho tau cov tib neeg, cov niam tsev nyuam qhuav mob, nyuam qhuav yug me nyuam na yom, nej muab tus no los tshaub da na, muab tus no tshaub da tshaub ntua tes taw thiab. Tus no los txawm haus tau thiab na yom. Tej tug mob mob es lawv tias mob tej tus tib neeg nyuam qhuav mob sawv nqis los ib ce tsis tau muaj zog ntau ces nej muab tus no me tub coj los tshaub, coj los fa tau ob peb yam thiab. Tseem tshuav muaj plaub tsib tug coj los fa tus no thiab coj los tshaub haus na. Tej tus mob mob nkees nkees nws nyuam qhuav sawv los na yom, ces tus tshuaj no ib tug zoo tshaj plaws na. Nws haus tau na, tus tshuaj no nej haus tau. Tus tib neeg muaj muaj mob, nej sib muaj mob mob qhov tsis tau dej tej, nej ib co dej txiag nej mob taub hau tej xwb no, nej muab tus no tshaub da thiab na, tus no tus mos hav na. Nej muab tshaub da no ces nws kuj zoo tshaj plaws, tus no nws kuj daus thaim hau cov daus tuas nyob yus ib ce kuj zoo tshaj plaws na. Ntawm no peb Hmoob hu tus mos hav no na yom. Yog tias nej muaj no ces nej ho muab coj los siv. Tsis tas mus nrhiav deb li os, tus no nyob ntawm qab vaj tsib taug muaj ntau tshaj plaws na yom. Ntawm no kuv yog Hwm Xeem Xyooj nyob rau thim tsav npaj nyob hauv Lauj Kai na, nej leej twg raug tus kab mob li cas, ho nej tsis pom, nej xav siv ntawm kuv tsob tshuaj ces nej los caum kuv thiab, kuv kuj muaj tshuaj ntau tshaj plaws kho tau txhua txhua yam kev kab mob na yom. Ntawm no ces yog tus mos hav na. Kuv tseem muaj ntau tshuaj qhia rau piav rau peb sawv daws kwv tij phooj ywg sib siv mus rau yav tom ntej. Leej twg ho nyiam kuv thiab no ces nej los caum kuv thiab na yom.